Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги асчыттар биэриини көрөҕүт. Барыгытын кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан ититик истинник эҕэрдэлиибит. Инньэ диэн тураммын бүгүҥҥү биэриибит маанылаах ыалдьытын кытары билиһиннэриэхпин баҕарабын. Саха сиригэр киэҥник эмиэ аата-суола биллэр, бэйэтэ режиссер, продюсер итиэннэ билигин урбаанньыт. Онуттан бу саха киинэтэ киинэтигэр сайдыытыгар маҥнайгы олугу уурбут, аан маҥнайгы блокбастер киинэни устубут, бастакы мөлүйүөнү саха киинэтигэр аҕалбыт диэххэ сөп. Чурапчы улууһун Ытык Бахсы нэһилиэгиттэн силистээх мутуктаах чаҕылхай ыччат Толлуман Барашков. Толлуман Чурапчы улууһун Бахсы нэһилиэгиттэн төрүттээх. Түөрт оҕолоох Барашковтар дьиэ кэргэҥҥэ иккис оҕонон күн сирин көрбүтэ. 2004 сыллаахха Санкт-Петербурдааҕы киинэ уонна телевидение университетыгар режиссер идэтин баһылыыр. Саха киинэтигэр аан маҥнайгы блокбастеры «Ход» диэн киинэни устубута. Ити кэннэ Кэскил маҥнайгы чааһын, «Бриллиантовый теленок», «Перегон», «Биир күн», «Дорообо Дьокуускай», «Хамаайы Бааска» маҥнайгы иккис чаастарын устар. 2015 сыллаахха Кореяттан кипоп артыыстарын аҕалан Дьокуускайга ыччакка туһуламмыт концерт тэрийбитэ. Кэлин үгүс киинэ лааҕырдарын үлэлэтэн, уһуйбут оҕолоро билигин киинэ үөрэҕэр айымньылаахтык үөрэнэ сылдьаллар. Кэлин республикаҕа биллэр хомуур хапсаҕай уонна Саха арена диэн бырайыагы төрүттүүр. Олоҕун аргыһынаан Мариялыын Арылхан диэн уол оҕолоохтор. Иллэҥ кэмнэригэр айылҕаҕа сылдьалларын, итиэннэ сири-дойдуну кэрийэллэрин сөбүлүүллэр. Браво. Толлуман убайдаатар убайым бу долгуйабыт диэххэ сөп, той бүгүн бу бииргэ төрөөбүт, наһаа таптыыр, убаастыыр, убайбын кытары эпиирдиир чиэскэ тигистим. Убайым онон дорообо ситэгит. Дорообо. Дьэ, кэлбиккэр наһаа үөрдүм. Онна бастан туран дьэ кэлэн хаҥа дьылынан аргылаах настроение хайдаҕай? Махтал иин эмиэ настроение олох үчүгэй, күрэхпит этэҥҥэ ааста, онутан билин саҥа дьыллаа түмүктэр ырахалан эрэллэр. Дьэ, бу хотурдаата Саха арена күрэх Саха арена тохсус төгүл ыытылынна дии. Онон дьэ этэҥҥэ ааспытын эмиэ эҕэрдэлиибин. Онно билигин туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Ол иннинэ дьэ тугу астыырбытын бастаан билиннэриэххэ бүгүҥҥү биэриитигэр. Дьэ, бүгүҥҥү биэриигэ мин Бу эппиттеригэ токкуйдаан бараммын пулоп астыаххайын быһаарынным. Пулоп уонна десерт хаҥайыллаа десерт. Пулоп хаҥайылга эмиэ бу остуолу киэргэтэр. Ону хайдах дьэ пулобу омуктар эрэ буһараллар дииллэр. Ону мин эмиэ билигин бу биһиэми хатыыбыт диэн көндөрүөҕүм. Эппиэт биэрэҕин. Аа, биэрэ. Саҕалыыр булахпыт диэ. Саҕалаан. Бастан туран атын эн эттэн хаалыырым буолар аата дии. Бастан туран пулоп буһарарга Туох нааданы Миигин буоллаҕына туох биирдэ хаһан эрэ ас атылаарбыт пулоо буһарбыппыт ээ. Онно хатаан буһарбат буоллаҕым дии. Ону биир омуктан ыйыппытым узбектан. Ону хайдах пулуобу буһарабыт диэн. Ону маннык переправа эбитэ маннык. Переправа эбитэ. Ону тиэм дьэ маны куттунан буһар диэдэ аайы. Буһардыбыт биһиэнэ рис каша буолан хаалла. Ложка тура сылдьар, ону дьэ онтон туппунан эмиэ албыннаабыккын бу пулуобум бу хатамматах дии буоллаҕым дии. Ону киһим күллэ, уонна маннык буотах миэхэ өрөбүлгэ кэлээ диэтэ дьиэбэ. Миэхэ пуло бастаан көрдөрөбүн. Дьиэтигэр ыҥырда, дьиэтигэр тиийэммит онно манна олорон эбит пулуобу буһаран биэрдэ. Астаан көрдөрөн биэрдэ, онто да кини оҥорбутун курдук пулуобу буһарабыт. Онно бастакыбын онно үөрэммитим. Ол омук именно олох бэйэтэ көрдөрөн туран хайдах астыларын курдук астаабыта. Дьэ уонна ол көрдөрбүт рецебин бүгүн оттон бүттүүн Саха сирин олохтоохторун кытары үллэстэҕин. Аа, үллэстэҕин. Дьэ наһаа үчүгэй. Мин булата яха көмөлөһөбүн. Онон буллаана мин моркуобу Я бастаан то моркуобу кырбытыр. Билим плиткабытын холбооппуннара. Бу маннык кытыытына маннык бастаан маннык кутабыт. Ээ, ол кытыытынан кутабыт дии. Маннык кутабыт. Тойдаккына маны куттахха сыстыахтаах. Ээ. Арыытын арыйы чотон добут чукутар эбиккин дии элбэх Пулоп маннык арыылаах пулоптаах тойдаккына арыыга буһар. Хэп, я арыы бүттэ. Уже арыыбыт оргуйбутун кэннэ дьэ луук ылабыт. Луукпутун маннык кыһыл көмүс дьүһүн буолалы ыһаарыланыахтаах. Ээ, дьэ доҕор. Маннык ыһаарыланнар. Ону луук буһар кэмигэр ыла хаппахтыыбыт уонна моркуоппутун эппитин кырбыыбыт. Аха, моркуобу булан уһун хиньиэс гынарым буолар аата. Аатын ааһын буолбакка, арыы маннык курдук Киһи айаҕар батар буоллун да хөп Бу эппит буоллаҕына Чурапчы бахсы этэ, эмис сыалаах эт. Дьэ, дойдубут этин. Дойдубут этин. Махаматан бахсы этин аатырдаллар. Крестьянскай рынокка киирдин бата бахсы этэ диэн турар буолар. Микэ. Аха, дьэ оттон бахсы диэбиккэ ылы тып асты асты бэйэҕин бэйэҕин билиһиннэр көрөөччүлэргэ бахсыттан сиистээх, мутуктаах тиитим оннуттан. Аты мин бу Чурапчы ууга бахсы нэһилиэгэр төрөөбүтүм уонна бэйэм Бахсы улаата онно оскуоланы онно бүтэрбитим. Бастыгы выпуск буолабыт, 96 сыллаахха. Онтон оҕо сааһым диэн Хайылыкка ааспыта. Сайылыккаттан оонньоон, көрүлээн, сөтүөлээн, бииргэ төрөөбүт төрдүөбүт. Биир убайдаахпын, биир бырааттаахпын уонна бу кыра балтыбыт Даайа бу турар. Даайаны передачата ыҥырарга эрдэ кэтэспитим. Дьэ, бүгүн ыҥырбытыгар соһуйдум. Ыҥырап күннээбит тыйамин. Дьэ, наһаа үчүгэй бу. Долгутуулаах баайыбыт, убайбын кытары кэпсэтэр. Идэҕинэн оттон бэйэн бу режиссер буолаҕын. Режиссер, Оскуола кэнтэн ылбыт үөрэҕин режиссер буолар былаа. Бастакы идэм электрик идэтэ, кини механик электрик, Иркутскайга үөрэммитим, оскуоланы бүтэрээт даҕаны үс сылга. Онтон үөрэхпин бүтэн дойдуга кэлиппэр кинотеатрдар бада хабылла хаалбыттар этэ. Үлэ суох буолла. Ону Саха фильм директора Сисев Степан Николаевич халгыы баран үөрэн диэбитэ. Санкт-Петербурга кинорежиссер үөрэҕэ баар диэн. Онно как раз Санкт-Петербургта кэлэн үөрэх тута сылдьаллар этэ. Онно киирэммин туттастан режиссер үөрэх киирэ хаалбытым Санкт-Петербурга. Кино телевидение университекка. Онно киирэн 5 сыл үөрэнэн, не бу кинорежиссер идэтин баһылаан бу саха фильмҥэ үлэлии кэллэҕим дии. Онтон чолого хаддара хамнастан кыра баай этэ. Хамнастара кыра баай хетте тыгынча диэбиттэрэ дуу хамнастара. Ота киинэ эйгэтэ улаханнык хайдалык кэмэ этэ баһала. Аа да киинэ шедик сайдалык кэмэ. Аңарды Саха аха атаар тураары да. Аа саха фильм уста була. Саха фильм аа. Оборудование да теметте Основная технический база да хо развал була бар толох. Союз кэнниттэн ыһыллыы тоҕуллуу кэнниттэн кинотеатр бата хабылаах, производство диэн хоох. Маны кытта кыччатабыт. Кыччат аха бу манан кыччатыахха. Маны дьэ кыйабыт кэмиттэн кэмигэр. Онтон дьэ саха фильмҥэ үлэлии кэллим. Хамнаспыт кыра баайы хаҥардыы ыал буола сылдьабын, квартирабыт снимайдыыбын, дьиэ уот хоох. Квартирам хас 10 тыһыынча снимайдыыбын. Хамнаан була 7 тыһыынча этэ. Ону наһаа сөхпүтүм. Ханта бу 7 тыһыынчаҕа үлэлиэхпин диэммин. Уонна ача киинэ, бачча киинэ үөрэ үөрэнэ киинэтэ устуохха диэн. Дьэ, туох оччотто иһин иһин движение соосайпын баһанаатахпына эдэр ки буоллаам не продюсер сразу кинотеатр центральныйга элэрден тиийдим. Оны Александр Журовга киирэммин билбэт киһим буолла. Билсэммин кино суохпун барабын, дьэ киното суох киһитим. Ким отон соһуйдалах. Онно давай суохха иэтэ. Онно иккен биинге кино алмаз фильминен тэрилде Мия туйма фильм диэн, оны Капитал сервис поддержкалаан, инне Бислав Попов Егорович поддержкалаан, инне спонсордара булаан, оборудование ылаан, я бастыы кот диэн киинэ оҥоһуллубут. Ол кинэбит аны Лена кинотеатр көрдөрбөт, пленка устабын диир. Пленка уһулуу кине көрдөрөбүт дии, пленка устан аҕалын очо көрдөрүөхпүт дии. Оте синтааны була маала заллаах түөрдон. Түөрдөн киһилээх, онно дьэ көрдөрөн киинэбит олох успех оҥорон бастыгы мөлүөммүтүн онно ылбыппыт. Бастыгы мөлүөммүт. Хылы быа, хыл арын быа көрдөрөппүт ол киинэбит. Киинэбит аата Кот диэн, онно дьэ устаммыт, дьэ бу табаарыстарбыт, Аманата Хэмэн, ити Сипсеп, Кеша, Зукаш, актердары мунньаан, Тюс театр актердарын онньоон, бу Дмитрий Шадрин, Шандор онньоон иин. Дьэ киинэбит оһуллубут, успех буолла. Онто очолго мен Антон Павлович миигин Николаев туох ылбыта. Отдел реклама Саха театрыгар. Онно үлэ киирэ дьоммут Саха театрын уоттар Шепкиннен кытта билсибитим. Онно билсэн Бориса Мишаны кытта билсэ бу өркөн дьэ эһиги ылыа кэскил диэн киинэ оһуллубут. Онно бу мин базабар устан Саха театры олорон онно монтажтаан устан дьэ кэскилбит өссө үчүгэй успех ылла. Успех ылла дьэ. Толох оннук этэ дии. Күн бүгүнүгэр диэри оттон олох эти комедийный да жанрга диэх хөп классика курдук ааҕыллар. Онтон дьэ десант командата үөскээн төрөөн тахсыбыта. Десант диэн команда. Ону уолаттар киинэ уоланна билиэт билэҕит десант хаамбай. Хас кинэтин буолла? 17 кинилерин олулар. Десант. Бастакы хардыларын тайын тоҥордохторо дии. Аа, бастакы хардылары миин көптөрүлэһэннэр. Онтон мен буллаана хайдара 2006 сыллаахха табаары бэрибитэ китаец. Джеки Чан концеры буола дии. Дьэ. Харбинга. Оны хайдара Джеки Чан оланы кумирим буолла фанат. Олор да хитте. Иһиттим сибэтин дьиэтин араасы билет латта Харбинга гаста эсти. Харбинга тиийэммин онно бион тыынча ки киирэ стадионуга Джеки Чан благотворительный концерт оҥорбута. Ыллаата. Ыллаата. Туох бар Голливуд звездалара барыта Хаммер массыынанан бастыгы онно туохта сыаналары ити студийный светтары, фермалары нин шоу фирматын, звук, вот күөс онно көрбүтүм. Онно хаддара хата маннык шоу оҥороллор эбит, маннык буолуохтаа эбит диэн бастакы өйдөбүл онно киирбитэ. Маны кэлээт даҕаны хапсаайга оҥоруох хомуур хапсаай диэн тэрийбитим. Хомуур хапсаай тэрийэн Хапсаҕай күрэҕэ. Хапсаай күрэҕэ. Биэс-биэскэ команднай хомуур хапсаай. Онно тэрийэн дьэми уоттар түллэһэн командалары булан, спонсордары булан, хүндэ үчүгэйдик бу хомуур хапсаай тэрийбиппит. Ол хомуур хапсаайын хаста почти 7-6 сыл тэрийбиппит. Хомуур хапсаайы. 16 сыллаах тэрийбиппит. Шоу формата. Шоу формата. Хайригер хапсаай күрэҕэ Хапсаай күрэҕэ. Шоу формат. Биэс-биэскэ. Биэс-биэскэ киселлер, үс-үскэ, икки-иккигэ. Команднай борьба. Цирка буолбута, полклиника буолбута. Ата тоҕо чуолаан хапсаҕай күрэҕин бу тэрийэргэ хананнын? Холобура, спорт көрүҥэ араас буллаҕа дии. Ата дьиинэн оннук бэйэм оттон оҕо дьон дуоматан жүретим. Дуомаккаттан республика чемпионабы, Дальний Восток кэмэ чемпионабытым. Кандидат мастера спорта разрядтаахпын. Оны тек Крышкин Николай Николаевичтаахка спорт школа интернатка үйренбитим. Онтон бу именно тоҕо хапсаҕай диэн хүндэ шоу проектын именно оҕо диэн оттон спордунан бары дьарыктанахпыт диye хас биирдии хаха оҕото тыа иһигэр эр киһитэ бастаан хапсаҕайдыыр. Хапсаҕайдыыр уонна бу хапсаҕай көрүҥэ хаха көрүҥэ буоларын быһыытынан хайдара чугас этим яха атын көрүҥнэрдээҕэр. Бокса да буоллун, муай тай да буоллун. Та устуйаны дьоммун муай тайны дьарыктаммытым. Таэквондо, муай восточный ден бостоларына. Уонна хапсаҕайга туохха устуйаны кылларыгар бэйэм яһаммар бастаабытым, устуйаны иккис буолбутум. Санкт-Петербурга. Это карате колен оҕо дьон тустууна эмиэ дьарыктаммытым. Вот, я чурапчы эмисете. Да, оны хаппахтаа. Аны бу ирииһи хыстыбатын диэн бастаан итии укутуохтаахпыт манна. Итии укутамын турурабыт, оччоҕуна онно бэйэтэ онно паарданан хаала. Маннык оччоҕуна хыстыбат, онно туох буолар. Бэйэтин бэйэтэ арахса сылдьар буолар. Ол иһин бу биир секретэ бу манна сытар, манна туруохтаах холобур. Набор для плова диэн маннык специальный туох атланар. Бу араанай приправа. Бу амтан тупсарарга бу үһү бу Орто Азияттан кэлбит приправа маннык специально ылыахпын наада. Манны ханата мэһээх бүөһүн буолар. Билин дьэ кутабыт. Этин ситэ буһан илигин кутар эбиттин. Аа. Тэҥҥэ биэрэрин курдук гына. Амтаны биэрэрин курдук гына тэҥҥэ кутабыт. Дьэ. Ити икки улахан ньуосканы кутар эбитин дии. Аа, кини туттум. Улахан казанга улахан элбэх буһара буоллаххына маны барытына кутуохтай. Ыһыахха иин элбэх киинэ аһатар буоллахха, дьэ уонна ону буккуйабыт. Олох тохтоон уу куппат, пока куппаттын дии. Пока аа. Бу бэйэтин соуһугар. Соуһугар уутугар буһар. Уонна арыылаах үчүгэй. Дьэ. Дьэ манны буккуйдубут. Оны кыра уонна кыччаттыбыт. Арыы бытаан окка тура үөхтаахта. Хаппахтыбыт. Бэйэтин суоҕар буһар. Күндү көрөөччүлэр кылгас тохтобул кэннэ биэриибитин салҕыахпыт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Кылгас угуйук кэннэ көрсөбүт бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыта бу соторутааҕыта Саха арена күрэх тохсус төгүлүн ыытылынна. Бу бырайыак салайааччыта Чурапчыттан төрүттээх Толлуман Барашков бүгүн кэлэн дьэ үрдээх үчүгэй бу плов астаан биһиэхэ көрдөрө турар. Толлуман атын биһи ити кэпсэппиппит курдук тоҕо чолаан хапсаҕай диэн ыйыппытым дии. Ону бэйэм эмиэ спортка кыһыстаах соҕуспун, муай тай да көрүҥүнэн дьарыктаммытым диэтиин устудьуону сылдьан. Онуттан хомуур хапсаҕайгын дьэтэ хас 5 сыл тэрийэн ыыттын. 2007 сылтан 16 сылгалы, улаата 11 сыл. 11 сыл баха. Идеята хайдах кэлбитий яха? Оты идеята бу этим шоу оҥороххунайын бу спортивнай көрүҥү. Ите Кытайга баран кэллин, Джеки Чаны көрдүн, шоудун көрдүн, иэйии бэт ыллын. Оны хайдар маннык түргэн мааты олоххо киллэрэр эбиккин дии. Оны дьэ манна бу маннык курдук улахан күрэхтэр ыытылларыгар аата күстэ команда бар буолтаах буолуо. Аата ханнык баара бу киинэ да буоллун, Хапсай да буолуон, ханнык бары көрүҥҥэ, ханнык ба идэҕэ химик команда наада. Бизнес да буолуон, туох да буолуон бары. Поле не воин диye да. Хотон хайда та кыйын оҥорбоккун, тойдахкына үчүгэй командалаах буоллаххына киһи улахан күрэҕи оҥорор. Онотон өссө ону таһынан биһи чааһына тэрилтэ буола быһыытынан бу государствоттан, бу бюджеттэн хаччы ылбаппыт. Инньэ биһи реклама оҥороммут, бу тэрилтэлэри рекламаламмыт, олор хаччы биэрэннэр, олорго өҥө оҥороммут, биһи бу көрүн бүтүн хайыннарабыт. Инньэ бу махтаныам этэ түгэнин туһанан туох бар көмөлөспүт партнердарбытыгар, бука барыларыгар махталбын тиэрдэбин. Уонна спорду өйөөн, оччоҕуна спорт үчүгэйдик хайдыайан эдэбин. Дьэ тикэнниттэн аны билигин Саха арена диэн баар буолла. Саха арена ми историялар. 16 лаахха хомур хапсаа диэбит. Саха сыркаҕа. Саха сырка оҥорбуппут. Онно улаана Дьулустаан Захаров диэн бу МДК түһүлгэ тула диэн ведущая баар диэбитэ буса Петр Никентьевич. Мин бу Петр Никентьевичтиин хүдэ үчүгэйдик бу хомур хапсаага кина главный судья буолар этэ. Онно бу бүтэһик туохпут эмиэ буолбута. Оны кини команда хомуйарген баты көмөлөһөр этэ. Оны дьэ уолаттары булаһан ол МБК командата, МБК Дьулустаан диэн ааттыыр этэ. Дьулустаан Захаров баар диэн кини кинини эппитэ. Я командабыт буллум, онно биһи туохпут диэн маннык уолаттарга на тэрилтэлэри сыһарабыт. Кини ана тэрилтэлэр булаахтаран тахсаллар. Идеята. Ол иһин кини онно взнос уганнар, ол онон бу арендабыт, ороскуоппут, призовойбут батантан тахсар этэ. Онтон дьэ Дьулустааны билсэммин, көрсөн, сразу билети көрбүтүм. Бу сылдьар бу саха хапсайын, бу тутар, бу саха хапсайын сайыннарар уол бу баар эбит диэммин. Онно Дьулустааны хылы быһа кэрэттим. Дьэ Дьулустаан көрсүөххэ проект баар диэн. Ким ол время хо, ол придача НБК время хо табина котна дьон. Онтон дьэ мэрия тиэмми хирыллым, онно бу ыһыахха хапсай тире булу, хомур хапсай. Оны Дьулустаанга эттим, Дьулустаан тема бар, көрсүөххэ едим. Ыһыахха хирыллым, дьэ хомурдан оҥоруохха дьэ. Дьэ дьэ онно я бастыы, онно я үчүгэйдик үлэлэһэммит онно халаммыта. Онно дьэ спонсордары булан, бу команда тэрийэн, аны кини дыгыны ыытар дьэ. Үс хатыҥҥа тиийдим, арай ары уолаттарым уохтар. Онон Дьулустаан дыгын видюшай дуолар. Дьулустаан кэлиим, Дьулустаан уолаттарым уохтар ханна бар, ыксат тахсап буолар. Киһим дыгын ыыталар, аны хастайын ханыыр. Дьото уотта кэллэ, күрэхтиһи үчүгэйбэтик ааста, барыта барда. Аны микроты плюска таҕыстыбыт, Дьулустаан үөрдэ. Чэ уонна убай туох дии. Биһи хапсаайга күрэхтии тэрийэхпит дии буолла кини. Хорошо диэн буолла. Эмиэ хылы быһа кэтэстим диэби. Хылы быһа кэтэстим, дьонтон хаас март ыйга көстүөхпүт. Оны кэпсэтэбин дьэ киим ула хара уоттан уоттара кэпсэ кэпсэ ула хапсайга оробут Лига чемпионов диэн уонна муус устар 15 күнэ Саха Лига чемпионов диэн 18 сыллаахха бастакы күрэхпин оҥорбут. Ал 75 килоҕа. 32 уол киирбитэ. 32 уол киирэннэр дьонно Владислав Левчиков диэн бу Кэбээйи Мукучутуттан төрүттээх уол бастакы миэстэ ылбыта. Бастакы миэстэ ылан, инэ бастакы пояһыспытын оҥорбуппут. Дьэ онтон иккис турнирбыт барды иккиспите буола Павел Верховцев холбоспута. Онтон дьэ Саха арена бу ковид буолуола аҕыс турнир оҥорбуппут. Хаам улахан турнирбыт туохха трюмка буолбута, Кубок Азии. Онно биһиэхэ кэлбиттэрэ Монголияттан кэлбиттэрэ, Кореяттан кэлбиттэрэ, Тува, Бурятия командалар кэлбиттэрэ. Онно Саха арена билигин ковид кэнниттэн 4 сыл тохтоомон оҥордубут дии. Иннинэн на дьонно ыйыталлар хайа арена хаһан буоларый. Аны ковид кэмин мен дойдуга тахсаммын туохха үлэлээбитим фермаҕа. Хотонго үлэлээбитим. Хотон көрдүм үс сылы быһа, онтон дьэ бу төрдүс сылба кэлэммин быйыл өстө студент буоллум. Туохха суофууга кытай тылын үөрэтэбин. Дьэ балтын суолунан диэри курдук. Кытай китайскайдыы Онон манныгы курс студена буолаа дьаҕан. Кытай тылын үөрдэҕин. Кытай тылын үөрэтэбин аа. Оттон баар хаһан эмитеттон бэйэн кумиргын бу Чхан Уң диэн кытайды атаһып, ота Джеки Чан кининеттон баар киинэҕэ устан турдаабыта буолуо ди баар. Ондук ондук буолар буоллар ата мечтать невероятно иилэр. Оннук. Я билигин бу эппит буста. Ты сыт-сымар мааны буолла. Буппут буста, моркуоппут буста, переправа димата үчүгэй. Амсаан көрөн да? Амсай, оттон көҥүлүүр бу хамсайым бээ уллаа ди. Дера? Буспут моркуо? Бухан аха болбут. Туха биллер? Биллер. Я били илиспитин кутабыт. Илиспитин куттубут. Аны кутабыт илиспитин. Маны тэйден кэһэбит. Ээ. Тэйдебит. Уонна дьэ маннык чеснок ылабыт. А так маны узбекский чеснок тема улачы. Оннук мятыга хуога бит, бүтэн хаалбыт. Ата бу растабакка иин куттук. Растабакка маннык Ээ, сөп. Анятылыгын. Аны яны Дэ шөди бэйэтэ оннук буһар буһар. Ээ, онон наһаа хыйын буолбата буола биле хахтаах буллаҕа дии. Уонна онно өссө амтан тустараммыт туох кутабыт? Изюм. Изюм уга. Аа, седе. Изюмнаах буолар. Изюм тарҕатабыт. Минньитэрэ буолар аһата. Минньитэр аа. Хас мүнүүтэ буһуохтаах диэн бар дуу, эбэтэр бэйэҥ көрөҥҥүн кэтии дьаҥҥын. Уу чайникпыт алар, оны уута биэххэ. Нара? Кааты куандык үрдүгэр эбэбит. Уна юна хаппахтаан кэһэбит. Бэйтин суоҕар манна дьэ буһар. Десертке кииребит. Эмиэ манна үрдэ шее бу көстүрүлэ бар маннык айкук кене. Бу бэйдеме переслонный буолар. Манна билиэн биһи десертке туу буһарабыт. Яблоко уонна груша. Нера? Груша бу. Маннык быһабыт. Онно я бытахха гына кырбыыбыт квадрат гынан. Һэ би онтон хапсаайбыт дьэ бу тэрийэммит ахсыс төгүлүн ыытаммыт кабит кэнниттэн дьэ бу ахсынньы бастыы күнүгэр аны туохха киирдибит диби хапсаайбытын кыһын Саха сириттэн саҕалана диэн «Зима начинается с Якутии» диэн Ден фестиваль, да? проекка киллэрдибит. Бу городской республиканскай проекка. Инньэнэн сыл аайы хапсаайбыт аны финалбыт туохха буола буолла. Эти кэмҥэ. Ити кэмҥэ буол. Фестиваль кэмигэр сөп түбэһиннэрэн. Аха, фестиваль кэмигэр түбэһиннэрэн. Бу үрдэ үчүгэй улахан тэрээһин буолан ааста. Залбыт толору, киһи бэйэтэ кэлбит. Саха циркатыгар буолбута. Аха. Онон түһүлгэ оттон туран биэрдэ. Үчүгэй этэҥҥэ ааста. Этэҥҥэ ааста. Онуттан блогер уол кэлэн барбыт этэ дии. Тубаттан блогер уол кэллэти блогерская тема маннык диэти олох хапсаайга сыһыана хуо дьону ити кэрэ андары Индия угудук түмэр хылтан. Билим була бу Тувинус Чингис Монгуш диэн ырыаһыт тувааҕа хүдээн биллэ ырыаһыт уол кэлэн барда. Кини буоллаҕына бу Роман Николаев диэн хунтаатын төрүттээх перегонщик уол сөбүлэһэн кинини кытта киирэн тустан кыайда диэххэ. Романы. Аны биһини буолла туохпут маннык атын хапсай көрүҥү уратата иэн хэритиинэн кыайыйан хоох бастыгытынан. Иккинэн буолла финалга до двух побед. Икки кыайыылы кииселлер. Олата би-бигэ кыйыстахтан үһүстээн кииселлер. Инньэнэн бу туох ос буолар. Чиэһинэй оҕустук бара. Ким дьиҥнээхтик кыахтаах, ким күүстээх, ол кыайар диэбит курдук. Дьэ бу курдук кырбааман куттубут уонна бу кабыта дьэ холбуубут. Атаманы ууйун кутар наада да Ууйун кутар наада. Дьэ, тириинэй дьэ. Онно мүөт кутабыт олонугар. Пулуоппут дьэ буһан эрэр күндү көрөөччүлэр биһиги кылгас тохтобул кэннэ интэриэһинэй кэпсэтиибитин дьэ уурар уурдуар хаарбытыгар киирэн салҕыахпыт биһигинниин бииргэ буолуҥ. Кылгас угуйук кэннэ биэдибитин салҕыыбыт биһиги дьоппуоппут буһан эрэр итиэннэ бу кыра атын иһиппитигэр булаана дьаабылка уонна груша. Груша мүөттээх. Мүөттээх груша буһа турар дии. Десерт диэн болар эбит аха. Дьэ кипопка дьэти Double Eight диэн группаны аҕалаһырыттын уонна кыргыттар группалара эмиэ кэлэн барбыта. Урека диэн кыргыттар группаны эмиэ аҕалбытым. Онно Ити барыта биир сылга дьэ икки сылга Биир сыл кэнниттэн, онтон нөҥүө сылыгар хайан аҕала дьылым Туохтан буола күһүн кэлэ дьыбытай даабылайыттар. Иннинэн бу кей-поп группаны аҕалан бараммын продюсер Карья буоллааны. Карья барахпын баарабын, эйиэхэ көрө, хайдыр үлэлииккитин, иэн аны кэл диэбитэ. Аны үөрүүнү кытта онно тиийэммин биир нэдиэлэ буол продюсер дьиэтигэр хоно сатаммын бу карьераны батын көрдөрө көрдөрбүтэ. Уонна хүндээбэх куоракка дьиэппит, уонна бу студиялара хайдыр үлэлиин көрбүтүм. Именно кей-поп индустрия хайдах хайдах кастинг оҥороллоро, хайдах муусука оҥороллоро, хореографиялара, уонна бу оҕолор хайдах хайдах условия олороллоро. Ону бары биир туохха араас-араас куораттан дьаллар эбит. Ону ортотугар биир куорат талбыттар, онно онно мустанна ол куоракка туспа үс этээстээх дьиэ баар эбит. Үс этээстээх дьиэҕэ бары бэйэлэрэ олороллор. Ону студиялар баар, танцевальный туохтара баар, музыкалара баар, туохтара баар. Онно бэйэлэрэ олорон иннэ творческий музыка хоруйа-хоруйалар, ырыа айаллар, бэйэлэр онно ырыа айаллар эбит. Ону туспа манык куорат курдук баар буолтаах, кей-поп куорат диэн били олорон эрэннэр онно били Бириэмэлэри ин барыта оннан анар диэбит курдук. Олохторо олохторо бата бириэмэ Бириэмэлэрэ энергиялар барыта онно бар буолуохтаах. Уонна саҥа бу ырыалары хуруйаннар бу ол ырыала популярна буолла кинилэр эмиэ онно хаччы оҥороллор. Дьэ, наһаа үчүгэй. Ото дьэ бу тоҕо туох холобура кэрий тылын билэҕин билбэккин. Кыратык Аня Хасио. Алты хайдах алтайар тылына. Ото муну переводчигынан төлөпүөн нөҥүө английскайга хасида. Кырдьык дьэ аатын да этерин курдук олох толлон турбат киһигин ди. Олох билэбит иннен билбэппин иннен турбаккын ди. Олох баран иһэҕин ди. Суох диэн тыл хуох биһиэхэ. Ити оҕор дахтан инниккин доян холобура. О, ити оҕо дахтан буотах ити киһи бэйэтин кытта уонна дьарыктаннаҕына уонна бу туора сыаллаах буоллаҕына, ол сыалын хоту барар буоллаҕына киһи ситиһэр бит. Онон туохтан да этэҥҥэ толлубакка, тостубакка иннин хоту баран иһиэхтээххин. Ыарахаттары маннык туорааҥын диэбит. Онто уонна мин билэрбинэн Кытайы мин хаан дииргиигин дии. Уонна дьэ бу быйыл Кытай тылыгар үөрэххэ киирдин. Кытай Туох сыалтан, хоруктан эйиэхэ бу Кытай тылын үөрэппит киһи диэн кэллэй? Туруккуттан усан Кытайга урут сыл аайы тахсабын этим. Сылга иккитэ тахсабын, үстэ тахсар этим. Уонна Кытайы кытта бу Кытай норуота бу хайдах философиятын, кини бу хайдах курдук үлэһиттэрин, бу хайдах курдук түргэнник ылыналларын, саҥаны оҥороннор атыыга таһарын иһэлэн онно оҕобин. Уонна бу биир баҕа санаам диэн бу Кытайга туохха Шаолин монастырга тиийэн онно үөрэниэх маарым. Биимиштам, ол диэн Кытай тылын үөрэтэбин уонна бу хаһан эмит отол баҕа санаабын толору хотя бы биир сыл олорон онно тиийэммин ол монастырга тиийэн онно үөрэнэн именно онно бу кинилэр философиялара уонна бу кинилэр дьарыктара бу эти-хааны эчийэллэрэ уонна бу хайдах дьону бу эмтииллэрэ инити интэриэһинэ эмиэ бэйэм баҕарам Уонна ти бастыгы устубут код киинэн Кытайга ме хулан турар Кытайга ме хулда Далян куоракка устубутум устубуппут Уонна төһүдэ элбэх куораты кэлбитим Кытайга. Аны дьэ киинэн эйгэтигэр өссө төннөр баҕа санаа курдук баар. Киинеттэн хатыр арый тэйби курдук күнде хору уруккуларга омуннаабакка тахай хылга бес киинени хорустан таарар үп боллахына холобура ти Хамай Баска диэн киинэн эмиэ оттон киэҥ тарҕаһа дьута ди бастакы икки чааһа булгубута оны ахтыхара ханнык кинилэр оҥорон ааспыккын Кот, Кэскил, Бриллианты теленок, Перегон, Куобах, Хаамай Бааска бастакы иккис, уонна өссө Кэскилин дии. Уонна өссө икки киинэ бар. Оны короткометражка кинилэр баллар, оны клип, ролик ен болнай боллахлар. Оннуттан ону устан даһан өссө оҕолорго киинэ лааҕырын мүөллэтэр эбит. Киинэ лааҕырын мүөллэтэр эбит. Бу үс оҕобут Евгикке киирэннэр доҕорбут Евгений Павловы кытта хомуйуох иһин оттон биһи кэккэбитэ хоох. Былырыын бу күн сириттэн туораабыта. Кинини кытта бу хүндэ шүөдэ биһи кылгас да кэм буолла хүндэ шүдүлээппит, киинэ остуолпут, оҕо лааҕырын тэрийбиппит. Уонна иккис школа базатыгар, бэбэ школа базатыгар үлэлээммит үс сыллааҕынааппыт оҕолоро. Уонна сериал уступпут Светок тундры, Сон пионера, диэн курдук киинэ устан Оны билигин үс оҕобут Илгиккэ үөрэнэн киирэннэр Илгиги бүтэрдилэр. Ол результат оннук буола оҕолору кытта үлэлэһэммит. Билигин оттон атын соруктарга атын хапсаҕай хайнарыбытыгар бу шоу форматтыга дьабыт, бу турнирбытыгар аренаны хайнары билигин бу аренабытын эһиил Туваҕа тэрийэ буоллубут. Бурятияҕа Монголия, Казахстан курдук былаанныыбыт. Уонна эһиил финалга бу ахсынньы бастыы күнүгэр ити команда кэлиэхтээхтэ. Манна кытта күрэхтэһэ бастыы миэстэн бынчаа. Уонна ти киинэбин хими иитиллэ сылдьабыт. Сценарийда баалы кэккэ сценарийдар. Уонна билигин бу хапсаҕайга звезда буолбут уолаттарбытынан онно именно бу көрүҥнээх быччыннаах ити Арнольд Шварценеггер курдук, Ван Дамм курдук, Брюс Ли курдук уолаттары киинэҕэ суохтумаарабыт. Именно экшен жанрыгар, боевик жанрыгар. Билим буолла үссе киинэби жанры ужас, комедия, уонна драма. Онон ити, ити жанрга суохтар. Инне билим бу чемпион уолтарбыт инне тан сыйа-баайа инне үлэ барыаҕа. Онтон дьэ наһаа үчүгэй тити айар үлэн кырдьык үрдээх умсугутуулаах дьэнин кэпсээтэххэ оттон кэпсээнин баһаан буолуохтаах дии. Онтон буллаҕына холобура бэйэн тус бэйэ киирэр буллахха иллэҥ кэмҥин хайдах атаараргын сөбүлүүгүн уонна дьиэ кэргэнин туһунан эмиэ хаалыска Кэргэннээхпин биир уол олоохпун 18 саастаах билин Санкт-Петербурга Арылхан аха Санкт-Петербурга IT университетка үөрэнэр бастакы курска. Онон иллэҥ кэмҥэ айылҕа дьабын, бултуурбун уонна сири дойдуну көрөрбүн Хөбүлүүбүн дьону кытта билсэрбин. Онон саҥаттан саҥа проекка киирэн үлэлиибин. Холобура дин ха үлэлиигин дии уонна улаана хайдах ханньанаҕын холобура? Бултаан алтан ханньанаҕын? Ата айылҕа киһи ханньанар уонна бу дьиэтигэр, тыаҕа доҕотторун кытта бииргэ бу шашлыктаан, хөтүөллээн, бултаан. Плов астаан. Плов астаан, уокка плов астаан киһи ханньанар. Оты ти холобура эн төбөҕөр наһаа идея киирэр дии. Араас ону ти барда хайдах кэлэр эйиэхэ? Отон Төрөөн тахсарый холобура. Туох омук идея маннык идея хомуйанна баалар. Ол омук иһэр олорон буолла миин хаччы тэлээн баран аан дойдуну кэрийдэ гытаан кээйэхтэр этэ холобур. Хылы быһа кэрийэ кэрийэ кэлэ баабыт идея хомуйааччы. Холор ону ону кэпсиилэр эбит. Онтон биһиэхэ була оннук болсон суох, ол иһин бу бэйэбит идея ылабытын олоххо киллэрэммит, онон биир дохуот оҥостоммут, онон ас-таҥас таһааран айахпын ииттэн олорор буолар. Эн хайдар били улуу байбыт эппитин курдук оччоҕуна көрөр эбиккин дии. Били атын дойду дьиибэлэрин дьибэргэттэрин бэйэҕитин иҥэрэн ылаҥҥыт маннык туттун диэн эттэ дии. Кулаковскай, Алексей этэн турар да. Ойуун түүлүгэр этэн турар. Уонна ол отол кэллэ, ол билигин саха эдэр ыччататтан билигин урку холотохко билигин оло эдэр ыччата көлүн олоройда. Билигин дэлби компьютер, интернет уонна бу информация үйэтэ буолла. Информация үйэтэ буолла. Уонна хүддээх прогрессивный туох хүддээх ханаалаах эдэр ыччат тахсынара. Дьэ наһаа үчүгэй. Пловпут хайастай? Көрөр буоллаха дьэ. Пловпут буста, көрүн бу. Вай! Сыта хымара дьэ мааны. Дьэ, тоҕо үчүгэй олох омурхаҥҥа да иһиэххэ сөп, киэһэҥҥэ да алыкка иһиэххэ сөп. Ото бу хапсайбыта була биһи. Ордуннаан хассар да иһиэххэ сөп диэби курдук. Хапсайбыта була биһи бу кимниин үлэлиибит Дьулустаан Захаровтын, Батас Верхостов уонна Дыгын Дягилев быйыл бу Арена тоҕуска киирэн холбосто. Төрдүөбүт. Онно билигин бу кыттыбыт уолаттарга бу көмөлөспүт партнердарбар, спонсордарга, табаарыстарбар, доҕотторбор барыларыгар махталбын тиэрдэбин, саргылаах саҥа дьылынан, кэлин сылынан эҕэрдэлиибин. Уонна бу саҥа дьылбыт, бу ааһан сылбыт үчүгэйдик үчүгэй сылынан түмүктэнин диибин. Уонна кэлэр сыл өссө таһаарыылаах, өссө үчүгэй сыл буоллун диибин. Тойдахына эһиил үрдэлбэх спортивнай күрэхтэ буола тураллар. Дети Азии, ахсыс международный Дети Азии көрүҥнэрэ буола тураллар. Уонна Дыгын оонньуута иэн, улахан чемпионаттар баата буолар тураллар. Онон эһиил өссө үчүгэй буолду. Күндү көрөөччүлэр биһиги пловпут уонна десертпыт бэлэм буолла, онон бүгүн дьэ билигин амсайабыт. Дьэрэ, пловпут буста. Ваа, наһаа үчүгэй. Дьэ, ала тэйэккэҕин. Дьэрэ, убайым пловун амсайар. Чиэскэ дигистим. Наһаа үчүгэй сыт-сымар, мааныта. Хатамай гыннаабыт да. Наһаа үчүгэй дьэ. Дьэ. Махтал. Ону улааны бу дьаабылыкалаах десертпыт. Дьаабылыка, груша, мүөт. Мүөт. Холор наһаа минньигэһинэн иин үлүһүйбэккин бэйэҥ. Халахчы. Минньигэһинэн иһэбэппин, хаахар иһэбэппин. Оны манны кур десерт. Сок испэппин, энергетик испэппин, диэби курдук. Дьэбэт. Чонам сайыр булахпыт дии. Баста да, майгыннаабыт да. Үчүгэй да. Олохпор хаамай минньигэс пловум. Наһаа үчүгэй. Оны дьэ десерт. Оны десерт диибит аа. Үрдээх түргэнник оҥоһуллар эбит дии, десерт эмиэ. Десерт үргэ. О десерт чокка буолуо. Удмүт, яблоко, груша еще Чудя. бере. Дьэн хойшуйолок. Уна же хахалы махалы үттээх чэйинэн. Үттээх чэйинэн эбит. Дьа. Күндэ боростой ол РСВ. Ки ким баара дьиэтигэр астыан сөп. Оннук ээ. Онтон РСВ тахсыбыта. Бэйэтэ олох бу омуктар узбектар дьиэлэригэр тиийэн олорон бу бу илэ хараҕынан көрбүт ырысыабын кытта эһигинин үллэһиннэ, онон баһаалыста эмиэ бэйэҕит астанын, дьиэлээхтэргитин күндүлээн диэн ыҥырабыт. Оны Толуман бүгүн кэлэн бу ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Оннуттан инникитин даҕаны бу бэйэн айар үлэҕэр, урбаан да эйгэтигэр буоллун, киинэҕэр да буоллун, олох үрдүк-үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт, айар суолун аартыгын арылла туруохтун. Оннуттан өссө даҕаны эйигин көрүөхпүт, истиэхпит турдаҕа дии. Онно махтал. Дьэ. Дьэ. Маннык нарративтаах оһодьон. Махтал кэлбиккэр уонна баҕа санаа курдук бэйэн эмиэ дьоҥҥор эргэҕэр, көрөөччүлэргэр, саха сирин олохтоохторугар этиэм булаарай. Ото Саха сирин олохтоохторугар, хапсаҕайы сөбүлээн көрөөччүлэргэ, Саха арена фанаттарыгар, бука бары спонсордарга, партнердарга, чугас дьоммор, күүс көмө дьоҥҥо, командабар, Дьулуска, Батаска, Дыгыҥҥа, бука барыытыгар кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан итиитик истиник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин көҥүллээн, бу ааһан иһэр сылгыт үрдэ үчүгэй кэрэ эрэ өйдөбүллэри хааллардын уонна кэлэн иһэр сылбыт үрдэ үчүгэй кэрэттэн кэрэ саҥаттан саҥа арыйыылары, суоллары, аартыктары арыйдын диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Ха үчүгэй уонна оттон бачча түгэнинэн туһанан түгэнэн туһанан биһиги ийэлээх аҕабытыгар Александр Константиновна уонна Захар Прокопьевич Барашковтарга итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Оннуттан эһиги баар буолаҥҥыт биһи баар биһиги баарбыт. Онон биһигинин хаа кис кытаптыыбыт онно күндү дьоммутун итиэннэ күндү саха сирин олохтоохторо эһигини барыгытын кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит. Уонна минньигэстик аһааҥ!